Khulumkha jotono, joto khapangni logo tei takhuk tei bukhuk sono. Elaka o tongnai, elakani baire tongnai Tiprasani bagwi kaisa kok saui thang tongo. Para amchaio Greater Tipraland maha, Tipraland maha hinwi baji rok phuti rwnai tei sound system rok nai tongnai tongthogwi tongnai rokno kaisa kok saui muchugo. Greater Tipraland bo maya, plus Tipraland bo maya. Likhito babe twma rwjak chini sinimung rwjaknai, chini culture no teisa, rinai risa no tisanai hinwi oro jaga sinimung bo mano jaga. Borom gwnang BJP ni adong okra rok jotono agini sini kok sai phaimani, bono si mai phaimani yakulo onoson tongmani yakulo onoson thik ase tonglaila ha, chini Tiprasani bagwi, kintu 00 mamani yakulo TTC malaina hin khakamani, montri malaina hin khakamani samung kwbangma tong ha Motharokni, kintu mamani kaisa phano mungsa kwrwi agi jaga agi jaga, bono twiwi, para amchaio jemon noni hare kami o baji brum brum, jemon noni Saimara para o baji brum brum, machine nawi wok, buini wok rok tang chalaima rok, buini pung rok soklai tang chalaima rok kheno oinai wngkha ha. Omo hai rok tanglai sidi 2018 ni sini nugwi phaikha. Tabok 23 wngkha, 24 wngkha. 24 o sano tak, election movement rogo hai dala sajakmung sajakmung khaiwi hai tongthoroi tongma bai le ta wngbai sidi aswk le buchiya wngbai ya chini borok rok bo buchio bale bata wngbai le ha, hambai.